Maremu keni minna mude ŋa, kiti be ga da batte ŋa, a do fusangun dawo be ga da batte ŋa. An nan jume ŋa, an na sunoni ne bakka naxa se ŋa kan moxo, a do hutuxenu be ga dan kita sunxaso ke noxondi. A do xa an na ɲaxale lono tampinton di kan moxo, a do xa a do miskinu benu huganti maxa an ga ɲaxale loni i sondomun noxondi salle ŋa na kiɲe. A ti an nan kilun toxo kudigan xanu benu ga rini bakka Ibnu Abbas maxa, yella Alla ga na duŋe a di hawa maxa. Alla faren ti kisono nema kamma, a ti Alla da minna mude ŋa a da ɲa farla ɲa islaminun kamma, a do xa a da ɲa selundinde ɲa i suma dangani bakka hutuxenu benu ga da kita sunxaso noxondi, a do xa a da ɲa sadaxa ŋa miskinun dangani kudo ɲaxalen di xa nu kita sallen kota ŋa. A ti minna mude ni wajibi ɲa islami yemme su kamma, a ɲimme kamma, a do sere su a ga ŋuri an ga nafaxana gella ɲaxu ŋa da lemmu. A ti gella ga na ɲi komenden ŋa hoga maxa, a ga a bira ŋa maxa hibe ga bito bita muman kamma gelli i gande ŋa do kuntunanun ŋa, an ken kamande ŋa, an nan xawana minna mude ŋa, an na bagandi. A ti sartin beti minna mude bagande ŋa, da nan xawa kiɲene xalisin pakke way, ko jakkan moxo. A ti xa hibe gani wajibi ŋa, a bagandinden ni, a yani an na mude haqqe bagandi, mude be sunna ŋa da koyoyi, islamaxu ŋa da koyoyi, gelli tamare ŋa, ma maro ŋa, a do kentara ŋa, gelli mollonu ŋa, ma hibe gani beraro ŋa, ga xa maxa xa debe noxondi. Alla faren ŋa kisono nema ŋa kamma, da ko hadisen noxon nanti, Alla da farla naxo komon kamma, Alla da farla naxo komon kamma, a ya gani minna mude ŋa, mude ŋa, a tamare ma ba, ma yille wunje ma, ma hibe ga kentana ŋa, gelli hinu ŋa, kebe xa ga berene tay, komen kamma, a do horen kamma, a do igon kamma, a do yaxare kamma, a do lemne kamma, a do xise kamma, gelli islami noxondi. Ken bire ŋa Alla faren ŋa ra ɲamare ɲa, o na minna muden kini, salo ga baka kata salli xoro ŋa, ma kata ke ŋa xenne sunxaso ŋa a bita lagare. Sunxaso bita lagare ŋa ke ŋa na xenu. Nawtu ke ŋa xati ya kita, na ga wala ma kita, moxo kiɲene salli xoro bire ŋa, an na minna muden bagandi ku ŋa xatunu ay. A ti hibe ga n pasu a yani, an na minna mude ke, an na bagandi salo salli xoron kane. A ti basun taxa, an na minna muden bagandi same, sunxaso ŋa ɲemene ti bito hilli ma bita bane. Xo an ga na ti 20 no bita segundi, ma kentana ŋa ma 20 no bita kabundi, an ga na bagandi ken xali, o honta noxondi. A ti, awa gemme xa, an na, awa gemme, an ta gemmandangani, an na minna muden bakke ŋa, an na tarlandi ma salli xoro ŋa na kiɲa ŋa. A ti sebe ga na bagandi sallen kota ŋa, an kamanden da junubun dabari, ma ga na ɲi misalen di, lojuru ga sabu, ken ŋa ma katu bakka, ken ŋa xati kani. A ta wajabinte ɲani, an na tugandinden dabari. Bi maana, an ga na mungu, amma a bagandi, an na bagandi, an mungi, an ga na simme. An na jowondi, an na dabari, kudo Alla na baraɲini na ŋa ndangani. Alla ti Qur'an noxondi, xa kun be ga tonŋundi ti Alla yi, xa na nafaxani dabari, ti ho ŋa, bakka honu ŋa, kebe ŋa da xawa jaxay, sado kota ŋa rini xay, kota be gagi ganta noxondi, kota be kapalle maxu ganta sirin na, kota be xaɲoni ganta sirin na, kahirinu ŋa, i ku ɲa toŋa, toɲa ŋa ndanu ŋa, yella Alla ga o dema, yella Alla ga o.